Cynghanedd o bob math, cyfeillion o bob oed, chwerthin, chwarae, chwysu, dysgu, teithio, gweithio, gwyl. Ysgol Farddol, Caerfyrddin. Rwyf wedi bod yn aelod o'r Ysgol Farddol o'r dechrau, ac rwy'n ddyledus iddi am ddysgu'r canganeddion, yr anogaeth i farddoni a chynnal fy niddordeb dros gyfnod mor hir. Fel Geraint, rwy'n un o'r aelodau gwreiddiol, felly 8 mlynedd ar hugain o gynganeddi a chymdeithasu. Fi'n dwlu gryndor Dylan am yr eryd yn siarad yn byti barddoniaeth, a fi wedi cael cyfle i ryndor Alan Llwyd a Carrie Wyn Jones pan maen nhw'n dod fel gwestai arbennig. Mae wedi bod yn brofiad gwych cael dysgu'r grefft gydag athrawon sy'n ysbrydoli. Mae wedi bod yn lot fawr o sport, felly ewch amdani. Dwi'n aelod o'r Ysgol Farddol Caerfyrddin ers sawl blwyddyn bellach ac yn cael modd i fyw wrth rannu yn y gwmnïaeth wych sydd yno. Fel chi'n gweld wrth lliw yng ngwallt, fi'n hen, ond yn oedran fi wedi dysgu siwt gymaint am gynghanedd gyda'r Ysgol Farddol, felly mentrwch a fyddwch chi mewn dwylo diogel dros ben. Dwi'n mwynhau mynychu sesiynau Ysgol Farddol Caerfyrddin oherwydd dwi'n dysgu rhywbeth gwahanol ym mhob sesiwn, ond hefyd yn cael fy nysgu gan y goreon. A fel un sy'n astudio'r Gymraeg yn y brifysgol, mae'r holl sesiynau yn fy helpu gyda fy astudiaethau. Pobl Caerfyrddin, chi mor lwcus i gael yr Ysgol Farddol a step yn eich drws chi. Trwy Zoom ges i'r cyfle i ddysgu, tiwtoriad arbennig yn yn ysbrydolyn i bob cam ar ffordd. Felly os ydych chi'n cael cyfle, ymunwch a dysgwch, fyddwch chi ddim yn dyfaru. Helo, fi wedi gwireddu breuddwyd i wedi gwir i ddysgu'r gynghanedd gyda'r Ysgol Farddol fach. Mae'r tiwtoriad wedi bod yn ffantastig, mor galanogol a llawn ymynedd. A byswn i byth wedi gwneud hynny fan hyn yn Llundain fel arfer, so diolch o galon Ysgol Farddol fach a mynd ar Zoom. Dwi'n ddienigaidd am Patagonia, dwi'n mynychu gwrs gynghanedd gyda Ysgol Farddol Caerfyrddin ers yr haf. Dwi wrth fy modd gyda'r gyfle arbennig yma o allu dysgu ar Zoom gyda tutoriad arbennig o dda, a dwi'n diolch yn fawr iawn am y gyfle arbennig yma. Diolch! 20 mlynedd o brofiadau gwych. 2 uchafbwynt i fi, eleni y fraint o ennill cader yr Eisteddfod flynyddol, a'n ail y cyfeillgarwch ar hyd y cyfnod, hyd yn oed yn y cyfnod clo, ffrindiau newydd o bob ran o'r byd. Dwi wedi cael cymaint o brofiadau ffantastig o fod yn rhan o'r Ysgol Farddol, gan gynnwys bod yn aelod o dîm talwr yn Beirdd Myrddin. Trwy hyn, rwy wedi cael cyfle i gystadlu ar y talw'n radio, yn ogystal â tholyrnau yn ardal Caerfyrddin. Profiadau na fyddwn ni wedi cael, ond i bai am yr Ysgol Farddol. Mae teithiau yr Ysgol Farddol yn rhai nodedig. Un yn sicr sydd yn aros yn y cof oedd pan eithon ni i Ynys Gwales ym Mhembro, ac aros yno am 20 mlynedd, tan i ryw ionc agor y drws. Rhaid i mi ddeud bod y ffordd yr Ysgol Farddol fach Caerfyrddin yn cyflwyno y cynganeddion yn adeiladol iawn ac yn hamddenol, a dyn ni'n diolch am eu cefnogaeth nhw. Mae wedi bod yn hyfryd ymwneud efo Ysgol Farddol Caerfyrddin ers dros 5 mlynedd ar 20 bellach. Mae yna rei o'r aelodau wedi mynd ymlaen i ennill gwobrau cenedlaethol, ond pob un o'r aelodau gobeithio wedi mwynhau dysgu chydig bach mwy am grefft cynganeddu. Wrth edrych nôl, mae'n wych gweld cymaint o aelodau sydd wedi datblygu, a llwyddo, a chael mwynhad wrth wneud hynny. Os ydych chi awydd dysgu chydig bach mwy eich hun am y grefft, mae croeso i chi ymuno efo ni. Dyna chi wedi cael cryn gyflwyniad gobeithio i Ysgol Farddol Caerfyrddin yn bersonol. I fi wedi cael modd i fyw, yn cael bod yn rhan o'r gymdeithas farddol sydd ynghlwm wrth Ysgol Farddol Caerfyrddin, o'r cyd greu i'r cyd drafod. Mae'r manylion am sut allwch chi gysylltu os ych chi moyn bod yn rhan o hyn ar y sgrin nawr.